Бұл дөньялағы һәм киләсәктә беҙҙең менән буласаҡ бөтә нәмә Аллаһтан. Кендек ҡаныбыҙ тамған, йәнебеҙ ереккән тыуған еребеҙ, ватаныбыҙ да Раббыбыҙ бүләге. Илебеҙҙе һәм уны төйәк иткән халыҡтарҙы һөйөү һәм ихтирам итеүҙе Аллаһ күңелебеҙгә һалған. Тәҡүәле хәлфә Ғали радияллаһу анһумдың тыуған илгә һөйөү менән ғына дәүләттәр тип әйтеүе билдәле. Ғәйәт матур һәм һәр заман өсөн әһәмиәтле ул илһөйәрлек тойғоһо. Ил тыныслығы, ил именлеге өсөн бик кәрәк. Ул булһа, халыҡтар берҙәмлеге, ихтирам арта, йәмғиәтебеҙ сәскә ата. Өфө районы Жуков ауылында уҙған балалар һабантуйы ла тап шул матур тойғоно үҫтереү, нығытыу, шулай уҡ үҫмерҙәр менән бергә ата-әсәләрҙе лә татыулаштырыр өсөн бик күркәм сара булды. Был көндө бөтә нәмә лә махсус хәрби операцияла ҡатнашыусы яҡташтарыбыҙға ярҙам итеү йөҙөнән ойошторолдо. Ҡорт күсендәй башынан аҙағынаса йәрминкә гөж килде. Мәктәп ихатаһының бер мөйөшөндә күп итеп окоп шәмдәр өлгөрттөләр. Өлкәндәр дә, балалар да тәмләп, ихлас итеп һалдаттарға хат яҙҙы. Жуков ағинәйҙәре лә өлгөр, күркәм һабантуйҙан ситтә ҡалманы, ҡунаҡтарҙың иғтибарын халҡыбыҙҙың үткәненә йүнәлтте. Хәҙер мәктәп ауылда мәктәп тә бар, балалар баҡсаһы ла бар. Бына мәсет төҙөлөп ята, алыҫта түгел. Шуға ҡыуанабыҙ. Сөнки ауылда бит дини хатын-ҡыҙҙар, ир уҙамандары күп, балалар да ылығалар. Шуға күрә мәсет тә булһа, Алла бирһә, бөтә нәмә беҙҙә була инде, Аллаға шөкөр. Мына беҙҙең мәктәбебеҙҙә балалар ошондай матур сараларҙа ҡатнашып, боронғо халҡым нисек йәшәгән, улар нисек итеп бына йөн иләгәндәр, бала һуҡҡандар бит инде, ҡымыҙ эшләгәндәр, май бешкәндәр бит инде. Бына шуларҙы күреп, уларҙың кругозор дип әйтә алмайым инде, но уларҙың белемдәре арталыр тип уйлайым. Ошо йөн иләүҙе генә алғанда ла бит инде, уның нисек һарыҡты көткәндән алып, бына шундай матур аҫалы буй балаҫтар эшләгән, көйҙәр эшләгәнгә тиклем күпме этаптарҙы үтә бит инде. Менә шуларҙы күрһәтеү дә ҡала мөхитендә йәшәгән балалар өсөн ныҡ фәһемле бит инде. Ниндәй генә Юланалата ял көнө бына ниндәйҙәр үтәгән, кәкүк сәйе, ҡарға бутҡаһы, тағыла ниндәй шәжәрә байрамдары, менә конкурстарда беҙ ҡатнашабыҙ шул шәжәрә байрамдары менән. Шул уҡ менә бөгөн уҡытыу буйынса оҫталыҡ дәресе, шул уҡ менә беҙҙең әгәр ҙә һөйләп китһәм, ошо Жукова ауылында беҙҙең 112 башҡорт кавалерия дивизияһы торған. Беҙҙең Шайморатов менән бәйле ошондағы ваҡиғалар буйынса мәктәптәрҙә нисә сара күрһәттек инде. Хатта мәктәптә парта героя асты 112 башҡорт кавалерия дивизияһы яугиры Хайбуллин Морадовға ниндәй генә ваҡиғаны булһа ла дин менән, йола менән бәйләп күрһәтергә, балаларҙы тәрбиәләргә була. Патриотик тәрбиәгә беҙҙең Жукованың уңыш мәктәбендә бик ҙур иғтибар бирелә. Һәр аҙна һайын беҙҙең Рәсәй Федерацияның һәм Башҡортостандың әләмдәрен күтәреүҙән башлана бит инде. Шунан беҙҙең музейҙарға, балаларҙы аҙна һайын тиерлек төрлө ошондай музейҙарға алып барыу, туған яҡты өйрәнеү буйынса төрлө шулай уҡ саралар үткәреү, улар бөтәһе лә патриотикаға ҡағылышлы. Бөгөнгө беҙҙең сарабыҙ ҙа, әлбиттә, ошонан ситтә тормай һәм, әлбиттә, беҙҙең илебеҙҙе яҡлаусы һәм һаҡлаусы һалдаттарыбыҙға ярҙам күҙлегенән йыйылған йәрминкә аҡсаһы булһынмы ул, йәки бындағы бөтә башҡа саралар, оҫталыҡ дәрестәре булһынмы, улар бөтәһе лә патриотик тәрбиәгә арналған. Балаларыбыҙ бөтә сараларҙа ла матур итеп, тырышып, ысынлап үҙҙәре теләп ҡатнашалар һәм шундай сараларҙың тағын да күберәк булыуын беҙ әлбиттә теләр инек. Мәктәп лагерының етәксеһе Айгөл Юныс ҡыҙы Байдәүләтованың ата-әсәһе лә яугирҙәребеҙгә ярҙам итеү маҡсатынан ҙур өлөш индерҙе. Хәләл көсө менән ҡулҡамыт итте. Ҡыҙыбыҙ әйтте лә шундай мероприятие үткәрәбеҙ тип. Шунан беҙ әҙерләнеп, ҡайын минекләре бәйләнек, ауылдан Исламбердин Марат Мәйес улы тигән егетте попросимый, әйтәм ярҙам ит әле тигәйнем. Менә шул эш буйынса аңлатты минеға. Ул бер нитмәйенсә риза булды. Шунан менә тормош иптәшем, хатыным өсәүләп йөҙөшлөк минекте бәйләнек, мында алып килдек.
Даже hatta kişilerge yetmey de kaldı. Hene kapları da Tez gine alıp ettiler. Aksahan şul nige SBO dilerinde ortalar ibet. Şunda aparıp nittegende bizden yardım bakın dep tapşırdık. Avul halkı köbütüp selam aytıp kaldı. Şunan Hene kapları da işte. hene kaplar ap kildik alana bunu köbüt atıp tura. 11 yaşlık bunu köbüt var. Bunu hatırga yarata. Yuma günleri yumaga yürüyüp edinde. Şunu bulmay. Oyatlarga yürüyüp mine şuna bayramlarını avulda bitinde ötkärәбез. Bizning anda avulda türlü millet halkı, her bir millet halkı özünün bayramын ötkärә. Biz şunda bitende katnaşabыз indi. Katnaşmaysa Главный bulmay. isen izgilik işlәү, şulay bit, yaxşılık, тазалык, тәртип, бөтәһеләр шул din bilen бәйләнгән bit инде ул. 4 bala österdik bitinde 4 tane ikişer yukarı bilim aldılar. Her birinin gaylehi var bitinde balların üstereler, ballar okutalar. Tırşalar indi, nık tırşalar. İten ha bulhanlar iyi.